Gan ni ddechrau'n gwasanaeth gyda gair y weddi. Gadewch ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma i di ac i ni yn gofyn i ti drigyrhau wrthym ac i fod yn bresennol yma yn ein plith. Ac y bydd bob yr un ohonom yn ymwybodol dy fod yma ac yn agosau ato ni yn pa bynnag cyflwr fydd ein heneidio. Byddwn ni'n gwybod dy fod ti yma wrth ein hymle. Felly nertha ni nawr i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, croeso i'n noson o garolau. Mae'r blynyddoedd yn hedfan heibio yn gynt. Falle arwydd bod ni'n mynd yn hun bod bob blwyddyn yn hedfan yn gyflymach. Wel, mae'n beth braf cael dechrau y cyfnod Nadolig trwy ganu carolau. Felly gen i ddechrau trwy ganu'r carol, yr ail garol, rhif 2 yn eich llyfrau. Ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach. Carol rhif 2, gewn ni sefyll i'w chanu.
Gobeithio wrth i chi ddod I mewn, y cawswch chi galendar, ac os ydych chi ddim wedi cael un, mae croeso chi ddod I nôl un ar ddiwedd ein gwasanaeth ni. Felly mae'r rhain ar eich cyfer chi. Ond hefyd, yn y blaen yma, mae yna gopïau o'r efengil yn ôl Marc, ac felly mae'r rhain am ddim hefyd. Felly os ych chi eisiau copi, os nad ych chi wedi cael un o'r blaen, gewch chi ddod â cymryd un o'r blaen. Hefyd, siwr o fod, ych chi wedi cael un o'r cerdiau yma sydd yn rhoi gwybodaeth am ein cyfarfodydd arferol ac rhai arbennig. Felly, mae un arall yn arbennig gyda ni ar ôl heno yma yn ystod y flwyddyn hon, sef noswyl y Nadolig, sef croesawu'r Nadolig, am chwarter wedi 11 o gloch y nos. Nawr, mae yna rhy hwyr I rai ohonoch chi. Ond os ydych chi ar gael, yna mae croeso chi ddod yma yn y capel fe fyddwn ni'n cael noswaith I ganu. Chydig o gyrolau neges byr iawn gorffen am hanner nos, neu munud wedi, I groesawu'r Nadolig, ac yna pawb bydd ychwelyd wedi. Bydd dim lluniaeth ar ôl croesawu'r Nadolig, achos fydd rhy hwyr. Ond croeso I chi ddod i'r oedfa honno just cyn y Nadolig. Ond mae'r cyfarfodydd arferol yn cael ei nodi lawr fan hyn. Bob dydd Sul, am hanner awr wedi 3, mae yna oedfa bregethu yma yn y capel. Ac os nad ydych chi yn siarad Cymraeg ac neu chi'n nabod pobl sydd yn dysgu Cymraeg neu ddim gair o Gymraeg o gwbl. Ar y sgrin fan hyn mae yna gyfieithiad yn cael ei ddarparu bob wythnos. Felly mae croeso I chi ddod ac unrhyw un sydd ddim yn siarad Cymraeg gyda chi. Ond mae'r oedfa ni gyd yn fyw ar y we hefyd, felly os ych chi ddim yn gallu dod unrhyw un o'r rhain, wrth I chi fynd i'r we fan, fe fyddwch chi'n gallu darganfod bod yna rhyw fotymau I wasgu ac yn y blaen, ac fe fyddwch chi'n gallu gwylio a gwrando fel petai chi yma yn fyw yn yr oedfa. Felly, cymerwch y cerdiau yma, ond wrth gwrs, mae'n neis meddwl bod pobl yn gallu gwrando ar y we, mae'n lot gwell gweld pobl yma gyda ni I ymuno yn ein haddoliad ni. Ar ôl ein gwasanaeth heno, fe fydd yna luniaeth y drws nesaf yn y neuadd, felly fyddwch chi'n gallu cyrraedd trwy'r drws fan hyn neu trwy'r blaen. Mae'n ddigon amlwg ble mae'r neuadd, mae'n adeilad anferth tu fas. Does dim byd arall tebyg iddi ar y stryd, felly fyddwch chi'n gallu ffeindio'ch ffordd yno, ac fe fydd yna baneidiau, diodydd a cacennau ac yn y blaen. Felly byddai fe'n braf i'ch gweld a cael sgwrsio gyda chi ar ddiwedd yr oedfa. Nawr ten, gewn ni ganu carol arall. Tro yma gewn ni eistedd I ganu hon, ac yna wedi hynny gewn ni ddarlleniad a gweddi, ond gewn ni carol rhif 19. Mae'r nos yn ddi a gwynt, nid oes un seren sy'n y nef, a nynau'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef. Ac yna dwi eisiau pwysleisio y linell yma. Holl obaith dyn yw ef. Nawr, dwi ddim yn gwybod beth yw'ch meddyliau chi ynglyn â cyfnod y Nadolig, beth yw arwyddocad y Nadolig I chi, ond fe ddylse fe fod yr linell olaf yma yn y bennill gyntaf. Holl obaith dyn yw ef. Yn y Nadolig, yn yr arglwydd Iesu Grist, fe yw'r holl obaith, yr unig obaith sydd I ddyn. Ym mhob problemau'r byd, os ych chi eisiau datrys problemau'r byd, be bynnag ydyn nhw. Sym ots pa broblem yw enwch chi unrhyw broblem I ni, ac fe roddwn ni ateb I chi. A'r ateb yw yr arglwydd Iesu Grist, achos mae'n dweud fan hyn, holl obaith dyn yw ef. Ac mi fyddwn ni'n gallu dadlau hynny pa bynnag bryd fyddwch chi eisiau, pa bynnag mor galluog I chi, ac falle byddwch chi'n enwi rhyw broblem anferth, ond byddwn ni'n gallu dweud wrthych chi, mae yna atebion yn Iesu Grist. Dwi'n ddim yn golygu fod yr holl broblemau o ran yn diflannu, mae'n rhoi ateb I chi am y problemau, mae'n rhoi ateb I chi am yr anhawsterau, a mae'n rhoi gobaith I chi am fywyd ac am dragwyddoldeb. Felly, wrth I ni ganu hon ar ein heistedd, gadewch I ni ystyried y pethau hyn o ddifri ac I ofyn y cwestiwn, a yw arwyddocad y Nadolig? A yw'r Nadolig yn golygu gymaint o hynny I chi? Ac os nad yw falle byddai'n beth da I chi I fyfyrio ar y peth heno I ofyn pam, gan fod yr holl ffeithiau, yr holl brofion yma o'n blaenau ni heno wrth I ni ganu. Gofyn y cwestiwn I chi'ch hunan, pa mor bwysig yw gen I Iesu Grist i'r byd? Wel, gydwch I ni ganu carol rhif 19 yn y llyfrau ac yn eistedd I ganu hon.
Mae'r darlleniad o lyfr Efengyl Matthew ac yn dechrau darllen yn y 19 adnod 18 hyd y 50. A genedigaeth yr Iesu Grist oedd yr hyn wedi dywyddio Mair ei fam a Joseph cyn ei dyfodwyd ynghyd, hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân. A Joseph ei gŵr hi, gan ei fod yn gyfiawn, ac heb chwennych ei gwneithir hi yn siampw, efo'i llysiodd ei rhoi hi ymaith yn ddirgel. Ac ef fi yn meddwl y pethau hyn, wele angel yr arglwydd, a ymddangosod iddo mewn breuddwyd, gan ddweud, Joseph mab Dafydd, na gofna gymryd Mair dy fam o aig, o blegyd yr hyn ac yn hedwyli sydd o'r ysbryd glân. A hi a esgor ar fab, a hi a enw ef Iesu, o blegyd fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechorau. A hyn o Llanweithfyd, fel y cyflawnid yr hyn a ddywedodd gan yr arglwydd trwy proffwyd, gan ddweud, wel e morwyn a fydd feichiog a esgor ar fab, a hwy alwant ei enw ef Emmanuel, yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. A Joseph pan ddeffroes o gwrs gael wnaeth megis y gorchymynasau angel yr arglwydd iddo, ac y gymerodd ei wraig, ac nid adnabu hi hyd ond ei ysgorwyd hi ar ei mab cyntaf enedig, a gwalwodd ei enw ef Iesu. Bendithiad Duw darlleniad o'i air. Gawn ni droed yn harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint o'r uchel gael troi at a ti yn enwog yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn diolch i ti amdano ef ac am yr ymgnawdoliad, yr wyrth rhyfeddol o Dduw, dy fod ti yma yn Iesu Grist, a'i fod ef yn dangos o ffordd i'r nefoedd. Plentyn bach mewn cryd, ac eto pwrpas mawr yn ei fywyd, bu fyw bywyd perffaith, cyflawnodd y ddeddf, pob rhan ohoni mwyn ni, ac yna fe gymerodd hefyd ein pechodau arno ef, a cymerodd y gosb ar y groes yng Nghalfari, ac a fi farw yno, ond fe dalodd y gosbidigaeth yn llawn fel y bydlonwyd cyfiawnder y tad. Ac wneud sy'n bosibl felly trwy difeirwch a ffydd i'r rhai sydd bell oddi wrth Dduw i ddod ato am faddeuant ac am bywyd, nid trwy ein gweithredoedd ac nid trwy'r hymdrechion, ond trwy ffydd yr ydym gadwyddig. A hynny rhod Duw o Duw. A diolch hwn i ti am hyn o Dduw. Yr ydym eto y dydy hyn yn byw mewn oes dywyll o hanes y byd, o'r yfeloedd a lladd a chrelondeb, a hefyd llawer y drachwant a bob math o pethau, fel pethau'r eglwys yn cael ei gorchuddio. Ond eglwys fechan oddi ar y dechrau, gyda chydig bach o ddisgyblion, ac yno o un i un yn cael ei ychwanegu a sefydlu capeli, ac eto heddiw o arglwydd yr un wyt ti yn holl alluog a mawr yw dy nerth di, ac o'r llwch sydd heddiw fe fedri di godi adeilad gogoniant i Dduw. A da ni'n diolch i ti gallu wneud hyn, a da ni'n gofyn i ti yma yn calonau ni bod Iesu Grist wedi cael ei eni yno hefyd trwy ffydd, a'n bod ni mewn perthynas arbennig yna ellir i defetha byth na'n gwahanu ni o ddiwrth o'r gobaith bywiol, a'r etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig a ddifranedig yn hadwn y nefoedd i ni. O arglwydd, bendithia bob un ohonom ni yma, a rydym ni'n gallu taflu yn baich oddi ar ein gwar wrth deimlo dwyfoloes, a iogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth y groes. Os edrych hwnna i'r dwyrain draw
os edrych yn awyr de ymhlith a fi, neu yn te ddaw, does debyg iddo fe. Felly o arglwydd bydd gyda ni yn o'r oedfa hon, ym mhob carol fyddwn ni'n cael ei chanu, ym mhob gair yn mynd cael ei ymgan, ac fel bydd yn cymdeithas gyda'n gilydd, yn llesol ac yn gymryd asgar ac yn hyfryd, a maddau'n pechod, yn enw gan heilig Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Yes, gair I rai sydd ddim yn siarad Cymraeg. If you are learning Welsh or don't have any Welsh at all, and you're not sitting on the correct side, if you want to move to the screen side, then you're welcome to do so. There's a translation on this side, but you don't have to. You may be able to see it from wherever you are, but just in case you're not aware that there is a screen with translation. Well, mae'n beth da cael cyfieithiad. Byddwch chi'n rhyfeddu. Dwi'n credu bod rhai wedi cysylltu cyn belled ar India I ffwrdd yn dweud bod nhw wedi ymuno yn ein hoedfaon. Ac oherwydd bod y cyfieithiad yn Saesneg, maen nhw'n gallu dilyn oedfa Gymraeg. Pwy a wyr, falle bydd India yn dechrau dysgu Cymraeg a bydd yna gwersi wlpan mas yn India neu rhyw wlad bell rhyw ddydd. Ond mae yna gyfieithiad I gael ar yr ochr. Nawr gewn ni ganu carol arall, carol rhif 15. Eto, sylwch ar y geiriau yma. Heddiw llawanychon, na foed neb yn drist. Wel, dyna I chi linell. Na foed neb yn drist. Os fiodd na linell sydd yn disgrifio yr byd I ni'n byw ynddi, byddech chi'n gorfod dweud, mae'r holl fyd yn drist. Pob gwlad, o'n i'n dweud yn ddiweddar wrth I fi edrych yn yr ysgol ar y glob, ac o'n i'n edrych ar y gwledydd ac yn mynd o wlad I wlad, nid fod fy nearyddiaeth I, na fy hanes I, na fy ngwleidyddiaeth I, beth ddylse fe fod. Ond un peth o'n I yn gwybod, pa bynnag gwlad I chi yn rhoi eich bus arno ar y glob, byddwn ni'n dweud, dyna wlad drist I chi. Dyna chi wlad sydd yn llawn tristwch. Dyna chi wlad sydd yn llawn ymladd a rhyfela ac twyll a chelwydd a llofruddiaethau a pob math o bethau. Ac os nad oes na rhyw ryfel yno ar y pryd yna, fyddwch chi'n edrych ar nhw a pethau chi'n manylu ar eu bywyd nhw, mi fyddwch chi yn dod o hyd i'r gwirionedd bod nhw'n drist. Dyn nhw ddim yn gwybod pam yn y byd I ni yma. Beth yw pwrpas byw? Pam I ni'n byw? I fe byw, dwi'n mynd I gael tipyn bach mwy o arian, mwyn cael tipyn bach mwy o wyliau, mwyn cael tipyn bach mwy o rhywbeth arall. Ac dyn nhw ddim yn gwybod pam yn nhw yma. Ac felly mi fydde petai pobl yn onest, mi fydden nhw'n dweud bod nhw'n drist lot o'r amser. Ac pan nad ydyn nhw'n drist, maen nhw'n trio I gorau I anghofio am eu tristwch. Ac yn llenwi bywydau gyda rhywbeth arall. Wel, I ni yn canu heno am rhywbeth sydd yn gallu rhoi pwrpas bywyd I ni. Heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist, mewn carolau seiniwn, foliant Iesu Grist. Dyma ddydd ei eni heddiw daeth i'n byd, teilwng ydyw moli uwch ei isel gryd. Gewn ni ganu carol rhif 15 a gewn ni sefyll I ganu hon.
Mae'n siŵr o fod yn wir, mae'r emynau a cyrolau Gymraeg yw'r emynau a cyrolau gorau unrhyw iaith. Dwi'n yn gwybod os fyse unrhyw un yn gallu dadle a hynny. Dwi'n weddol sicr o hynny o ran hanes y byd a diwygiadau sydd wedi bod yng Nghymru a'r cynnyrch o'r diwygiadau lle cyfansoddwyd yr emynau yma, a'r carolau yma, ac gewch chi ddim gwell yn nhw. Ac mae'n biti bod ein gwlad ni wedi troi cefn ar ein hanes ni, ar ein diwylliant ni, ac ar Dduw ei hun, sydd wedi bod mor drigarog i Gymru, mwy nag unrhyw wlad arall yn y holl fyd. Ta'n mwyn chi'n gwybod hynny? Mae Cymru wedi cael ei bendithio gan Dduw mwy nag unrhyw wlad arall yn yr holl fyd. Ar wahân i Israel ei hun, sef lle bu'r Iesu ei hun, ar wahân i hynny, mae Cymru wedi profi mwy o ddiwygiadau crefyddol a Duw yn agosau at ei bobl, ac fel canlyniad i hynny, i ni wedi cael yr etifeddiaeth rhyfeddol yma. Ac does dim angen i fi eistedd ac meddwl beth dwi'n mynd i ddweud am unrhyw emyn neu unrhyw garol, achos wrth i chi ganu unrhyw emyn Gymraeg neu unrhyw carol Gymraeg, rhywsut neu gilydd, mae yna rhyw linell yn neidio allan i chi ac yn dweud rhywbeth pwysig iawn, ac bob tro yn ffitio ar neges fydda i'n siŵr fod yn dweud mewn ychydig bach. A dyma'r linell nath neidio mas nawr. Iesu bendigedig fyddo pwnc ein can. A dyna beth yw'r neges heno. Iesu bendigedig. Mae yn rhoi ateb i bob peth. I bob un sefyllfa i ni newydd ddweud y mae'n rhoi ateb i ni. Pam y mae'r byd fel ag y mae e? Beth yw'r unig obaith i'r byd? Ac mae'r bob tro yn dod nôl i'r arglwydd Iesu Grist. Dyna pam i ni'n canu fan hyn, Iesu bendigedig fyddo pwnc ein can. Ac y diwrnod, pan na fydd pwnc ein can yn Iesu bendigedig, yna falle yna'r amser i chi ddweud peidiwch â cynnal noson a garolau flwyddyn nesaf. Achos os ydy'r noson o garolau, neu unrhyw beth i wneud ar Dolig yn esgeluso codi enw a dyrchafu enw Iesu Grist, yna i ni wedi cholli ddi, a does dim pwrpas i ni gynnal unrhyw oedfa felly. Mae rhaid i'r Iesu fod yn ganolbwynt i bopeth. Wel, gadewch i ni ganu carol un o'r ai gorau, carol rhif 26, Siair Gwynt, Siair Gwynt. Mae rhaid eistedd i ganu hon, mae hon yn garol tawel, ac wrth i ni chanu ddi, mae eisiau ni ystyried yr hyn i ni yn ei chanu, ac os allai ffeindio fe'n gloi yr ail bennill. Cwsg am dro, cyn dawr byg geiliaid hyn, a dod i seinio clod wele mae'r doethion syn. Ac yna'r darn yma, grandewch ar hwn. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin. Cwsg fe gei ddigon o fod ar ddi hun. Cwsg cyn daw'r groes i thran. Nawr ten, dwi'n gwybod i chi erioed wedi meddwl am hynny, ond Iesu Grist yn cael ei eni, wel, pwrpas ei enedigaeth oedd y groes. Fe ddath nid camgymeriad yw'r groes, yr oedd yn rhan o gynllun Duw. Duw yn cosbi ei fab Iesu Grist yn lle cosbi pobl. Yr rhai sydd yn dod at Iesu Grist, mae e'n gorfod cosbi, ac fe fydd e'n cosbi. Yna ni fydde Duw yn Dduw cyfiawn. Ond yr rhai sydd yn dod at Grist yn ôl gair Duw, mae e'n ddigon clir yn dweud, yr rhai sydd yn dod at Grist ac yn cyffesu pechod ac yn edifar, yn troi o'i pechod ac yn troi at Grist, mae Crist yn maddau'r cyfan. Ac dyna beth yw'r groes. Duw yn tywallt ei ddigofaint ar ei fab. Ac dim syndod bod yr emynydd yn ysgrifennu cwsg baban bach cyn y groes. Nid yr hoelion, mae yna filoedd o bobl wedi bod ar y groes. Byddwn ni ddim eisiau cael fy nghroesoelio, ond petai'r rhaid. Yna fyddwch chi'n dweud byddai'n ffordd erchyll i farw, ond mae yna filoedd o bobl wedi cael eu groesoelio. Ond nid fel yr Iesu, achos pan gafodd ei groesoelio, nid y boen corfforol oedd y broblem. Yr erchylltra yw Duw yn tywallt ei gosb, ei ddigofaint ar ei fab. Nawr, mae hwnna'n rhywbeth dydyn ni ddim yn gallu ddeall. Mae e tu hwnt i'n deall ni. Ond dyna pam mae'r carol blaenorol yn dweud Iesu bendigedig ei fod yn fodlon dod mwyn cymryd y gosb hynny yn ein lle ni. Wel, gadewch i ni ganu hon, y carol rhif 26, ac i ni ganu hi ar ein heistedd.
Yr ail darlleniad yn dod o Efengyl Luc, a pennod 2, adnod 1 hyd 7 a adnod 21. Luc pennod 2, dechrau yn yr adnod gyntaf. Bu hefyd yn y dyddiau hynny, fyned gorchymyn allan oddi wrth Augustus Cesar i drethu'r holl fyd. Y trethiad yma a wnaethpwyd gyntaf pan oedd Cyrenius yn rhaglaw ar Syria. A phawb a aethant i'w trethu, bob un i'w dinas ei hun. A Joseph hefyd a aeth i fyny o Galilea, o ddinas Nazareth i Judea, i ddinas Dafydd, yr hon a elwyr Bethlehem, am ei fod o di a thylwydd Dafydd. I'w drethu gyda Mair, yr hon a ddywedasid yn wraig a ddyweddasu Iasid yn wraig iddo, yr hon oedd yn feichiog. A bu tra oeddynt hwy yno, cyflanwyd y dyddiau i esgor ohoni, a hi esgorodd ar ei mab cyntafynedig, ac ei rhwymodd ef mewn cadachau, ac ei dododd ef yn y preseb, am nad oedd iddynt le yn y llety. A phan gyflanwyd 8 niwrnod i enwedu ar y dyn bach, galwyd ei enw ef Iesu, yr hwn a enwasid gan yr angel cyn ei ymddwyn ef yn y groth. Amen. Bendythyr yr algwyd darlleniad ei air. Gyda chi ni ganu emyn arall, a fi'n ceir bod rhaid i ni sefyll i ganu hon. Carol rhif 21. O deied pob Cristion i Fethlem yr awron i weled mor dirion yw'n diw. O ddymder rhyfeddod, fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Carol rhif 21, gewn ni sefyll i'w chanu. Amen.
Wel, rhaid gofyn bod yna rai wedi dod yn hwyr, a dydych chi ddim wedi cael copi o'r calendrau yma, neu mae yna gopi o'r efengyl yn ôl marc i'w gael fan hyn yn y blaen am ddim, felly croeso i chi fynd â nhw gyda chi. Ac cofiwch bod yna luniaeth ar ddiwedd yr oedfa. Mae gen i ganu Carol Dawel arall, Carol rhif 9. Dawel nos sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd, wain a'r hos. Carol, wel, mae'r dôn yn enwog yn diwy. Sawl fersiwn wahanol o'r geiriau dros y byd i gyd siwr o fod, ac rhywbeth tebyg, ond amrywiaethau i'w cael. Wel, dyma un i chi fan hyn. Dawel nos sanctaidd yw'r nos. Gen i eistedd i ganu hon. Gydwch ni ganu Carol rhif 27. Tua Bethlehem dref awn yn fyntau gref. Gwni sefyll i ganu Carol rhif 27.
Wel, cyn I ni ganu'n Carol olaf am ein hoedfa heno yma, hoffwn ni ddod â neges nadoligaidd byr, wel weddol byr. Gen I weld sut eithi, ond dwi'n addo ddim bod yn rhy hir. Yn ystod y flwyddyn, mae llawer un yn dweud wrtha I pam ydych chi wedi trefnu'ch gwyliau chi eto? Ac dwi'n dweud na ddim to. Ydych chi'n bwriadu mynd I ffwrdd achos I ni fel arfer yn mynd I Ffrainc fel teulu? Ac ydych chi wedi trefnu llety eto I fynd? Na ddo ddim to. Ac yna, dwi'n dweud, ni yn mynd I trio gwella'r flwyddyn nesaf mwyn trio trefnu'r holl beth o flaen llaw. Ond dwi ddim yn mwynhau y broses o chwilio na threfnu. Mae'n cymryd gymaint o amser a dwi'n I ohirio fe dro ar ôl tro. Ac mae fel arfer ar ôl Pasg. Erbyn amser ni'n dechrau meddwl am y peth, ac ambell waith ni wedi gadael y mor hwyr a trydiau cyn I ni fynd, ac yr holl drefniadau I fynd I lawr. Wel, munud olaf yw I bob tro am ryw reswm neu gilydd, gwahanol resymau bob tro. Ond mae'n broblem wrth I chi drefnu gwyliau ar y munudau olaf, achos mae pobl trefnus wedi trefnu fe blynyddoedd ymlaen llaw, wel yn sicr blwyddyn ymlaen llaw, ac felly wrth I chi fynd ar y we a chwilio am fythynod neu beth bynnag, neu rhyw dŷ, neu rhyw fflat, neu beth bynnag I ni cael lletia am gyfnod. Mae'r goreion I gyd wedi mynd. Mae rai ar prysau gorau wedi diflannu, mae rhai ar stafelloedd mwyaf moethus gyd wedi mynd, ac I chi'n cael eich gadael ar ôl, chi'n clicio ar y botymau ac yn dweud ddim ar gael. O, dia, man I off to, dwi ddim ar gael. Wedyn mi un yn dweud ar gael, mae'n bris anhygol. Ac yna chi'n sylweddoli, dydyn nhw ddim wedi dweud wrthyn ni ers tua 6 mis bod nhw ddim wedi dweud wrth y pobl sy'n trefnu'r we bod nhw wedi bwcio rhywun I fewn ar gyfer y llety. Ac felly, I ni'n ffeindio fe'n anodd bob tro. Ac eleni, fi o'n i'n chwilio a chwilio a chwilio. A fi o'n i'n hir iawn. Nes yn y diwedd ffeindio ni rhyw le ac gafon ni ateb I fod ar gael, bod y lle yma lawr yn Ne Ffrainc, mewn lle o roedd yn eisiau mynd yn y lle cyntaf, lle'r enw Carcassonne. Sa'n mwyn chi roed I bod yna? Wel, dwi'n mynd I eich perswadio chi I fynd. Dydw I erioed wedi gweld y fath le, ond ta beth o'n i'n ôl I hynny nes ymlaen. Ac roedd y lawr yn Ne Ffrainc, ac mae trefnu fel teulu ni yn broses anodd iawn, achos pawb eisiau rhywbeth gwahanol, rhai eisiau, mae rhaid ni cael pwll yn ddigon agos. Mwyafrif yn dweud, mae rhaid I ni cael tymheredd dros 30 gradd, dyna pa mor ffyslyd I ni. Mae rhaid dros 35 hyd yn oed, mae rhaid i'r awyr fod yn las bob dydd, mae rhaid fe fod yn boeth, ac I eraill ohono ni sydd yn sefyll yn y blaen, ac I dwi eisiau caffi bach neis, dwi'n gallu cael crempogen a paned o goffi. Ac felly mae rhaid I ni'n siŵr bod pawb yn hapus, ac I ryw ferch fach sydd yn y blaen fan hyn, yr unig beth mae hi'n gofyn amdano yw cwmwl. Mae hi eisiau cwmwl yn yr awyr I gysgodi o'r haul, felly ni'n goffa cael haul, awyr las a cwmwl, a caffi, ac falle pwll bach. Ac felly ni'n chwilio ac ni'n rhoi lawr y barin beth I chi eisiau ar eich gwyliau, ac ni'n rhoi cwmwl, haul, pwll a caffi, a gobeithio daw rhywbeth lan o fewn pris resymol. Wel, fe ddath ateb bod ar gael. Yn anffodus, doedd y ddynes yma ddim yn siarad Cymraeg, ac doedd I ddim yn siarad Saesneg chwaith. Siarad pob iaith arall, ond dim rheini, ac felly roedd cyfathrebu braidd yn anodd, a dwi ddim yn credu bod hi'n hoffi'r e-bost rhyw lawer chwaith. Ac felly ar ôl I ni drefnu bod ni'n mynd, a doedd e ddim yn edrych yn le arbennig, o'n i'n meddwl, wel, yr unig beth oedd ar ôl, oedd 7 ohono ni'n mynd, 2 stafell wely lleia gallech chi ddychmygu, falle llai na mewn carafan. Ac roedd na gegin a lolfa a lle bita mewn un, ac roedd hwnna'n llai na'r stafell wely bron iawn, ac roedd rhaid I 7 o ni ffitio mewn i'r tîm ar rwle. O'n I ddim yn siŵr cweit fel oedd yn mynd I ddigwydd, o'n I ddim chwaith yn siŵr ar y daith lawr bod popeth wedi drefnu bod hi'n disgwyl ni. Achos doedd I ddim wedi ateb yr e-bost. Oedd I wedi siarad yn ni ar y ffôn gyda'r chydig o Ffrangeg sydd gan rhai yn y teulu, dim gen I, ac felly ni'n trio siarad gyda nhw, gyda'r fenyw yma, ac oedd hi'n dweud, ie, popeth yn iawn, popeth yn iawn. Fydd nhw'n mwynhau, fydd nhw'n wir yn mwynhau. Ac o'n i'n gallu gweld, yn meddwl, wel, dwi ddim yn mynd I fod yn ffysu am y tŷ, achos allwn ni ddim ffwrdd o'r tai mawr crand yma. Dwi'n digon hapus mewn pabell, felly mae hwn 1 cam I fyny o babell. Roedd yna bwll yna, ond oedd yn edrych un o'r pyllau nofio gweithio allwch chi ddychmygu, oedd yn dywyll, ac oedd e fel sefyll fan hyn, dyna fel oedd yn edrych. A'r stafelloedd yn edrych, wel, dyna ni, wel, o'n i'n meddwl, mae e lawr yn Carcassonne. Mae'r awyr yn las,
Mae yna lyn, mae yna gastell, a pan ych chi sôn am gastell, mae yna gastell. A mae yna ddinas o fewn y castell. A mae yna anhygoel. Wel, dim os gen i beth mae'r tŷ fel, allan ni eistedd tu fas. Ond oedd y tu fas ddim yn neis iawn, achos maes parcio yr oedd e. Felly ni'n meddwl, wel, fydd yn iawn, sy'n rhaid ni fynd fyna, allan ni fynd trwy'r dydd i'r llyn. Dwi'n meddwl bod lled yn ei gysgu, fydd popeth yn iawn. Felly ar y daith lawr, o'n i ddim wedi dweud oedd bawb bod fi yn bryderus braidd, falle bod i ddim wedi deall y dyddiadau, achos fi oedd na ddryswch am y dyddiadau. Ac mae e'n daith o 24 awr a mwy, ac felly o'n i'n gyrru lawr, a gafon ni'r tywydd fwyaf erchill, oedd hi'n wyntog am yr 15 awr cyntaf o gyrru, oedd y car mawr uchel yn gwythio nôl ymlaen, oedd y boeth hefyd, ffenestri lawr a gwynt yn chwythu drwy'r car, siglo'r car ar y draffordd. Wedyn dechreuodd i lawio, tywallt a glaw am tua gweddill yr hanner ola Ffrainc. Hanner ola Ffrainc fod yn 5 awr, ond oherwydd traffig amser yna Ffrainc, i chi mynd tua 2 filltir yr awr yr holl ffordd. Felly cymerodd 11 awr i ni wneud yr hanner olaf. Yn y glaw, yn y gwynt, a'r mellta'r taranau, ac cyrraedd Carcassonne am tua 9 neu 10 o gloch y nos, lle o'n i'n gobeithio cyrraedd falle tua 1 o gloch y prynhawn, 2 gloch. Ond oedd e'n daith andros o hir. A cyrraedd lawr, a ddim yn siŵr os o'n i'n mynd i gyrraedd a bod nhw'n disgwyl ni. Ac ar ôl disgwyl ni'n meddwl saith o'n i'n mynd i ffitio mewn i'r lle bach pitw yma. Ac ar ôl cyrraedd, doedd dim golwg o neb. Ar wahân, dath rhyw ddyn yn dweud, rhywbeth yn Ffrangeg, a ni'n credu oedd yn dweud ffoniwch y ddynes, oedd hi wedi mynd achos bod hi mor hwyr. Lly ffonio hi nôl a dath hi mewn tua 25 awr, tywallt y glaw. A weles i y bwthyn, sef estyniad i'r tŷ. O'n i'n gwybod taw estyniad i'r tŷ oedd e, ond oedd e'n llai na beth o'n i'n dychmygu yn y llun. Oedd y llun yn ddigon gwael. Ac o'n i'n dechrau meddwl ble mae pawb yn mynd i gysgu. Ta beth, dath y fenyw a fe ath ni rownd y drws ar yr ochr. Ble mae'n mynd â ni? Mae'n mynd â ni rownd y drws ar yr ochr. A drws mawr crand, o'n i'n mynd i gweld hwn ar y llun o'r we. A o'n i'n meddwl, wel, mae'n teimlo piti dros y nawr, mae'n mynd â ni mewn trwy drws y tŷ. Eithon ni trwy drws y tŷ a cyntedd hyfryd, mawr. A fe ddangosod i stafell wely a stafell molchi drws nesaf dda fe. Lawr llawr a ben i hunan. Eithon ni'r dde a cyrraedd y lolfa anferthol yma. Ac yna y gegin wrth i ymel, gegin ysblenydd, popeth yna. Yn edrych yn hyfryd, goleadau yn disgleirio. Wel, ni wedi bod mewn tŷ fel un o blaen. A lle bita anferth, ac yn arwen a drysau patio mynd allan, a grisio mynd lawr, a lle bita tu fas, gardd anferthol, ac oedd hi'n dechrau tywelli, ond o'n i'n gallu gweld y pwll mwyaf hyfryd yma o'n blaenau ni. Ac o'n i'n meddwl, beth sy'n digwydd? Ar pwynt yma, o'n i'n dechrau meddwl, dwi hi ddim wedi deall ni fod drws nesaf. Ac oedd hi ddim yn siarad gair o Saesneg. Ac o'n i'n trio cael y cyfrifiad ffôn allan a cael y Google Translate yma. Trial dweud, have you made a mistake? Os yna gamgymeriad fan hyn, nid ni sy'n fod fan hyn, ni fod drws nesaf. Dydyn ni ddim yn fod fan hyn, ni fod i fod fyna. Athyn ni rownd y cefn. A nawr dyma i chi, bwrdd tennis bwrdd. Yn yr ardd. A ni'n dwlu'r tennis bwrdd. I ni, i waren yr ardd. Yn athio ni lan loft, stafellod gwely, stafellod molchi, un yr un bron iawn i bawb. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n meddwl credu hyn, oedd gwely gan bawb, gwely iawn i gysgu arno. Stafell a molchi, unrhyw un oedd eisiau molchi, os nhw eisiau unrhyw adeg o'r dydd, gallwch chi molchi. O'n i'n meddwl, dydyn ni erioed wedi cael dim i tebyg i hyn. Wedyn ni'n meddwl, mae'n mynd i ddweud, iawn, nawr chi wedi talu hanner ond fe, mae'n rhaid chi talu am y gweddill, achos weles i rhywbeth ar y papur, na, mae'n mynd i'r dwblu'r pris nawr. Na. Beth oedd hi wedi wneud? Oedd hi wedi rhoi ei chartref i ni. I ni. Am y pythefnos. Yn Carcassonne. Nawr, o'n i'n teimlo'n eog am y tridiau cyntaf. O'n i'n teimlo'n eog am y pythefnos. Achos i'n meddwl, dyw pobl fel ni ddim fod i cael gwyliau fel hyn. Ni'n fod i cael tîm o'r grand a hyn. Digon o le. O'n i'n gallu eistedd mas, o'n i'n gallu nofio. Oedd y llyn 2 milltir, wel, 3 munud yn y car. Y llyn mwyaf anhygol dwi erioed wedi weld. Gyda phopeth o'ch chi eisiau. Ac i'r dde oedd y castell. Os ydych chi ddechmygu Castell Coch, lluosogwch hwnna 100 o weithiau, a rowch ti fewn iddo fe, hen ddinas hanesyddol, strydoedd cil, siopau, caffis, pob math o bethau gwestai. Oedd yn anhygol. O'n i'n bob nos yn cael paned.
Ac o'n i'n meddwl, mae hwn y tu hwnt i unrhyw beth dwi erioed wedi ddychmygu. Dwi erioed wedi cael gwyliau tebyg, allai ddim dychmygu cael gwyliau tebyg. Achos o'n i'n disgwyl cael yr estyniad bach a gwthio pawb i mewn, ond yn lle hynny, gafon ni rhywbeth doeddwn ni ddim yn disgwyl nac yn ei heiddi, ond wnaethon ni fwynhau tu hwnt. Wel, chwa beth, mae'r Nadolig yn rhywbeth tebyg. Nes i feddwl pan yn cyrraedd yna. Ac yn ddiweddar y meddwl am y noswaith hon. O'n i'n meddwl bod hwnna'n ddisgrifiad i fi o Nadolig llawer o bobl. Fel ni yn mynd i Ffrainc. Falle dim y disgwyliadau mawr o ble ni'n mynd i aros. O'n i'n disgwyliadau mawr am yr ardal, ond nid am y tŷ. Chwa beth, i'r mwyafrif o'r bobl, does ganddyn nhw ddim disgwyliadau o gwbl o hanes y geni. Nag oes. Ewch chi allan heno, ewch chi ganol dinas Caerdydd, newch chi unrhyw gwestiwn i unrhyw un, a does dim ots ganddyn nhw o gwbl am geni'r Iesu. Dim o gwbl, y mwyafrif. Dwi'n yn credu bod hwnna'n gorddweud. Does dim lle i Grist, bore di Nadolig, fe dim un oed ystyriaeth o enedigedd Iesu Grist a bore di Nadolig. Dim pnawn Nadolig, dim noson yn Nadolig, dim noswyl yn Nadolig. Bydd neb yn meddwl am geni Iesu Grist. Be maen nhw'n mynd i feddwl amdano yw anrhegio yna. Dwi'n dwlu ar yr ochr yna hefyd. A dwi'n dwlu ar ginio Nadolig hefyd, a'r holl beth sydd yn dod yn Nadolig. Ond chybod beth, dyn nhw'n meddwl dim am Iesu Grist. Ond i rai, mae hwnna ddim yn cweit yn wir, i rai, mae ganddyn nhw le, a falle bod hwn yn ddisgrifiad o rai fan hyn, mwy na thebyg. Mae ganddoch chi le, mae'r geni yn golygu rhywbeth i chi. Ond falle dim llawer, os bysach chi'n onest, ond mae'n golygu rhywbeth i chi, achos chi fan hyn. Mae'r ffaith bod chi fan hyn yn golygu, yn sicr mae'n golygu rhywbeth i chi. Falle bod yna rhyw elfen sentimental yma, stori neis, chi'n hoffi'r Nadolig. I chi'n licio'r carolau. Pwy all beidio licio'r carolau, really, i ddweud y gwir. Chi'n licio'r darlleniadau Nadolig. Falle bod chi'n hoffi sioe Nadolig. Falle fydd yn yr ysgol gyda'r plant a'r wyron. Ac stori Mair a Joseph, mae'n stori hyfryd yn diwedd. A mae pobl yn hoffi'r stori Nadolig. Ond hyd yn oed os i chi fan hyn, gai ofyn y cwestiwn yma i chi. Falle bod chi yma heno, ond i chi dal wedi dod heb unrhyw ddisgwyliadau arbennig. Hynny yw, falle chi'n gobeithio mwynhau'r noson, dyna by'n gobeith ni bod chi'n mwynhau canu'r tonau traddodiadol, nadoligaidd, y geiriau hyfryd yma, y barddoniaeth hyfryd yma, a chi'n hoffi'r elfen hynny. Ac mae hwnna'n beth braf i bwynt, ond falle dyna fe, dydych chi ddim yn dod yn disgwyl bydd eich bywyd chi'n newid dim. Falle. Dwi'n yn gwybod, falle bod am yn wir o bawb. Ond i rai, falle bod chi wedi dod yma heno yn meddwl, mae hwn yn rhywbeth sydd yn arwain at y Nadolig, mae'n rhywbeth braf i ganu'r carolau, ond does gen i ddim disgwyliadau mawr. Fel fi yn mynd i Ffrainc, doedd dim disgwyliadau mawr gen i o'r tŷ, o'r ardal oedd, ond o'r tŷ na, o'n i'n braidd yn bryderus bod ni'n mynd i cael trafferth yna. Ond falle bod chi wedi dod felly, dydych chi ddim wedi dod yn meddwl, fydd eich bywyd chi'n lot o wahanol fori ag yw e heddiw. Ar wahan i'r ffaith, falle gobeithio bod chi wedi mwynhau. Hynny yw, dyw dyfodiad Crist i'r byd ddim yn holl bwysig i chi, nac i'r byd. Ych chi methu meddwl, wel iawn, mae Crist yn rwy'n pwysig, mae yn bwysig i'r byd o ran cymeriad hanesyddol, a dyna gyd. Ond yn sicr falle ar lefel hynny, wel, hanes yw e, mae wedi cael rhyw dylanwad ar y byd, ond dyna fe. Ac yn sicr o ran chi, wel, dwi'n wedi cael lot o dylanwad arnoch chi, ac sicr allwch chi ddim dweud bod e'n holl bwysig i chi. Dwi'n yn bopeth i chi. Mae Paul yn dweud yn 2 Corinthiaid 9 adnod 15. Ac i Dduw y byddor diolch am ei ddawn anrheithol. Nawr, beth yw hwnna? Gallwch chi roi hwnna'n geiriau eraill. Mae Paul yn dweud, ac i Dduw y byddor diolch am ei rodd sydd y tu hwnt i eiriau. Dyna be mae Paul yn dweud. I ni'n diolch i Dduw am y rhodd sydd tu hwnt i unrhyw
ddisgrifiad allwch chi ddychmygu. Ydych chi'n meddwl felly? Dyma beth mae Paul yn dweud, pan oedd e'n meddwl am Iesu Grist, roedd e'n dweud, mae e'n diolch i Dduw am yr rhodd rhyfeddol yma, mae Duw wedi rhoi i ni fel byd ac fel unigolion, mae e'n dweud does dim ymadrodd, does dim disgrifiad o fewn unrhyw iaith yn ddigonol i ddisgrifio pa mor rhyfeddol yw yr rhodd yma. Nawr, allai ddim credu bod hwnna'n wir am y mwyafrif o bobl heddiw yn sôn am Iesu Grist. Am yr rhodd sydd y tu hwnt i eiriau. Ydych chi'n ffeindio fe'n anodd i roi mewn i geiriau pa mor arbennig yw'r rhodd yma? A yw Crist felly chi? Chi wybod pam? Allai dweud yn fyr i chi pam. Dyma pam y Paul yn dweud. Digwyddiad pwysicaf hanes y byd oedd genir Iesu. Digwyddiad pwysicaf hanes eich bywyd chi yw genedigaeth Iesu Grist. Allwch chi ddweud bod lot o bethau pwysig yn eich bywyd chi. Does dim byd fwy pwysig na geni Crist, gan mai mab Duw yw e. Duw wedi dod i'r byd, ac mae wedi dod i'r byd i bwrpas ac i reswm. Ac felly, dyna pam mae Paul yn dweud, does dim gair i ddisgrifio'r rhodd yma. Does dim. Creawdwr y byd, meddyliwch am hwn, creawdwr y byd. Yr un, cyn bod y byd yma'n bod, cyn bod ser, cyn bod yr haul, cyn bod moroedd, cyn bod awyr, cyn bod adar, fe ddywedodd, fe greodd Crist y byd yma. Gyda gair fe creuwyd y byd. Ac felly mae'r creawdwr wedi dod i fod yma'n ein plith. Mae Crist yn Dduw. Yr un sydd yn llawn mawredd a gogoniant wedi gadael y nefoedd. Na, mae'n anodd i ni ddeall beth yw'r nefoedd a sut le yw e. Yr unig beth ni'n gwybod yw bod yn lle ysblennydd, lle gogoneddus, lle perffaith. Ac fe wnaeth Crist gadael y nefoedd i ddod i'r ddaear. Dyna pam mae Paul yn dweud, does dim gair i ddisgrifio yr rhodd yma. Mae e'n fwy syfrdanol o ystyried yr rhai sydd yn derbyn yr rhodd. Mae Duw wedi anfon ei fab Iesu Grist i fyd byddai yn ei gasau, fyddai'n poeri arno fe, fyddai yn ei groeshoelio fe, fyddai yn ei wawdio fe, fyddai'n gwrthod i eirio fe, a doedd hwnna dim 2000 o flynyddoedd yn ôl yn unig, achos edrychwch chi heddi, gwrandewch chi ar eich rhaglenni radio a teledu, gwrandewch ar y ffordd maen nhw'n sôn am Grist, ac yn defnyddio'i enwen ofer. Edrychwch chi o gwmpas y byd yma sut mae pobl yn trin y sul, diwrnod yr arglwydd. Dyn nhw ddim yn ystyried Iesu Grist ar y sul, dyn nhw ddim yn ystyried Iesu Grist ar y sul y Pasg, Dydd Gwener y Groglith, dyn nhw ddim yn ystyried Crist dim mwy unrhyw ddiwrnod o'r flwyddyn. Ond fe nath Duw rhoi ei fab i bechaduriaid. Mae hwnna'n gwneud yr rhodd hyd yn oed yn fwy rhyfeddol. Mae'r rhodd y tu hwnt i eiriau o feddwl am ddioddefiadau Crist nes i grybwyll ar y dechrau. Nid yn unig o'r hoelion a'r gwaywffon, mae hwnna'n ddigon erchyll, ond dwi'n ddim byd achos mae llawer wedi dioddef hynny. Ond y ffaith i Dduw i dywallt ei ddigofaint bod e'n flin ei gosb. Allai ddim dychmygu beth yw digofaint Duw holl a lluog. Mae digofaint Duw holl a lluog tuag at bechod yn rhywbeth sydd y tu hwnt i'n deall ni. Cosbedigaeth tragwyddol yw'r ffordd y Beibl o ddisgrifio fe, uffern tragwyddol, dyna beth mae Beibl yn ddisgrifio fe, a beth nath Duw, fe nath rhoi y gosb o uffern tragwyddol ar ei fab Iesu Grist. Felly mae'r boen y groes, y corfforol, yn ddim byd, achos beth dioddefodd Iesu Grist ar y groes, yn anferthol o beth, tu hwnt i'n disgrifio ni. Dim syndod bod Paul yn dweud, i ni'n rhoi diolch i Dduw am ei rodd sydd y tu hwnt i eiriau. Fe roddodd e Iesu Grist fel rhodd i ni, a fe ddath a dioddef yn wirfoddol, ein mwyn. Rhaid oedd i Dduw cael cyfiawnder. Rhaid i Dduw cael cyfiawnder. Ac os ydy Duw yn Dduw perffaith a chyfiawn, mae rhaid iddo fe gosbi pechod. Ac mae hwnna dal yn wir. Ond chi'n gwybod beth? Cymerodd Crist y gosb yn ein lle ni. Nid lle pawb, dim ond y rhai sydd yn dod ato fe. Ond dyna pan mae Paul yn dweud, fedrai ddim meddwl am gair i ddisgrifio Crist.
yr rhodd sydd y tu hwnt i eiriau. Y mae Crist wedi dod o'r nef ac wedi trigo'r y ddeiar, wedi cael ei wrthod gan ddynion, cael ei groesoelio, ond mwy na hynny, fe gafodd e gosb y tad am ei holl bobl. A chi'n meddwl beth sydd yn neud e hefyd, tu hwnt i eiriau? Mae'r rhodd yma'n rhad ac am ddim. Fe dalodd Iesu Grist y pris trwy dywallt ei waed. Fe llifodd y gwaed o'i ddwylo fe. Fe nath e farw yn ein lle ni. A dyna oedd y pris. Oedd rhaid ei dalu mwyn ennill iachawdwriaeth, mwyn rhoi bywyd tragwyddol. Mwyn maddau ein pechod ni, rhaid oedd i Grist talu'r pris a fe fuodd e farw ar y groes. Ac oherwydd hynny, does dim rhaid i chi wneud dim byd. Dim byd. Sim rhaid chi trial gwella eich hunan, sim rhaid chi fod yn dda, sim rhaid chi fod yn gryfyddol. Fe fyddwch chi yn ceisio bod yn dda ar ôl derbyn yr rhodd yma. Ond mae Iesu Grist wedi wneud y cyfan i chi. Felly sim rhaid i chi fynd ar bere'r undodau, sim rhaid chi wneud gweddiau diri, sim rhaid chi wneud dim. Fe fyddwch chi eisiau gwneud y pethau, fyddwch chi eisiau gweddio, fyddwch chi eisiau darllen, ond nid i ennill iachawdwriaeth, mae Crist wedi wneud y cyfan i chi. Dyna pam mae Paul yn dweud, mae'r rhodd yma tu hwnt i eiriau. Ond hefyd i orffen. Mae'r rhodd y tu hwnt i eiriau oherwydd yr holl fendithion sydd i ni. Trwy fywyd a marwolaeth Iesu Grist, trwy ei atgyfodiad mae e'n cynnig maddeuant pechodau i chi. Os i chi am fynd i'r nefoedd, mae rhaid i chi cael y sicrwydd hynny bod eich pechod wedi ei maddau. Mae Crist wedi wneud popeth yn barod i faddau eich pechod chi, ond mae rhaid i chi wybod fod e wedi maddau eich pechod chi yn bersonol. Ac felly, wrth ddod at Grist, wrth y groes, a gofyn am faddeuant, mae e'n rhoi i chi, yn rhad ac am ddim. Mae e'n cynnig heddwch a Duw. Mae e'n delio gyda'r gagendor fawr sy'n rhwng ni a Duw, yr elyniaeth yma sy'n rhwng ni a Duw oherwydd ein pechod ni. Mae e'n dod yn un ôl ynghyd. Mae e'n rhoi bywyd tragwyddol i chi. Mae e'n addo rhoi bywyd i chi yn y nefoedd. Dyna pam mae Paul yn dweud mae yr rhodd yma y tu hwnt i unrhyw iaith, unrhyw air, unrhyw ymadrodd. Nawr ein gweddi heno yw hyn. Y bydd arwydd y cad yr rhodd yma yn dod yn bersonol i chi, yn holl bwysig. Na fyddwch fel Paul yn gallu darganfod geiriau i ddisgrifio y rhodd yma. Ein gweddi yw, y bydd eich bywyd chi, bydd yr rhodd yma yn trawsnewid eich bywyd chi. Y byddwch chi yn deffro bob bore yn dweud, dwi'n rhoi diolch i Dduw am y rhodd sydd y tu hwnt i eiriau. Dyna'n gobeith ni, achos nid gwasanaeth yw hon i fwynhau carolau yn unig, mae yn rhannol, achos dwi'n dwlu canu carolau. Nid gwasanaeth yw i ddechrau cyfnod Nadolig, ond dwi'n dwlu ar hwnna hefyd. Dwi'n methu aros tan na bore di Nadolig. Dwi'n dwlu arno fe. Ond nid dyna pwrpas hon. Pwrpas hwn yw gobeithio bore fori fyddwch chi'n deffro yn berson gwbl wahanol. Y bydd na droedigaeth wedi digwydd. Y bydd maddeuant pechodau yn sicrwydd i chi. Ac y byddwch chi'n gallu dweud gyda Paul, rhwng ddiolch i Dduw am yr rhodd yma sydd y tu hwnt i unrhyw air. Ac y byddwch chi yn dweud hynny am weddill eich bywyd chi. Gan fod Iesu Grist a anwyd mewn cyflwr, mewn lle ofnadw i fab Duw cael ei eni, ond yna iddo fynd i'r groes, y byddwch chi'n cofio'r geni, fyddwch chi'n cofio'r groes ac fyddwch chi'n dweud, fi oedd e farw yn fy lle i. Mae e wedi cymryd fy nghosb i ar y groes. Nawr dyna'n gweddi ni, dyna'n dymuniad ni, ac i ni'n gweddio yn dair. Y bydd diwrnod yn dod, fi na un, falle dau. Pwy a wyr, falle gewn ni fynd nôl mewn blynyddoedd i'r dechrau'r ganrif pan oedd Duw wedi ymweld â'r wlad yma, ac nid un neu ddau fydd hi, ond 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 20,000 o bobl yn tyrru i dir arglwydd i ddiolch i Dduw am ei rhodd sydd y tu hwnt i eiriau. Wel, gadewch i ni orffen ein gwasanaeth felly drwy ganu Carol rhif 31. Welen gwawrio ddydd i'w gofio, geni seilo gorau swydd,
Wele ddynion mwy na moddion, ddont a rhoddion iddo'n rhwydd, hen a ddewid, eden odiaeth, wele heddiw ddaeth i ben, wele drefniad dwyfol gariad, o flaen ein llygaid heb un llen. Carol Rhif 31 gan i sefyll i'w chanu. Nawr bydde di ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.